news. The news is presented by His Excellency Professor Journalist Nji. The news reaching the station here is showing to standing that the NPP former General Secretary Kojo Owusu Afriyie Sir John is died 2 years ago by his something is coming out. It's coming out like Shatawale kana kai kai. Lahabali kanna n paara ti wuhiri ni wɔbigu ti kukurudu n-shi rado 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 sakatiri kuro ŋun daa zaŋ o nuu n-deei bɔɣu tiŋ la ni o fali yɛtɔɣa nyɛla din kabi duna ka di ŋmanila ti tiŋgbani ŋɔ chuusi ni nandaamba daa ʒiya garila di ni ka di ŋmanila piriba piriba maa shee yɛtɔɣa bibihi bɔɣu ni di kani. Tɔ! M ba ŋɔ ni kana n daa ti deegi forestry condition nim kpamli la, o daa nyɛla ninvuɣ so ŋun daa tum tuma pam ka sokam nini daa tɔi hal o ni daa kpi lɛmnim daa lee bɔri ni bɛ yɛli ni bɛ yɛn kuumi nyaŋ wɔbiri ŋɔ eh jɛŋ nintam nambɔɣu. To di pa taali di nyɛ ti nyɛla o kum nyaaŋa din yina ŋɔ dama ni fali ŋɔ nyɛla binshɛɣu din yɛn pirigi ka o paɣaba ni o bihi la yɛli ayi Wula ka bɛ yi daa mini bɛ ba yɛn yina n-yiɣisina nti bo fali, ka fali maa di ŋmanila din mali yaa maa yɛn chaŋla bɛ daŋ bihi sani, ka bɛ yɛli ni bɛ ku saɣi li. To vihigu vihigu ŋɔ ni hal ka bɛ be, hal ka yɛlli shɛli ni yɛri ŋɔ di nyɛla di mini pun be kootu ni, ka gbaŋ shɛli ti yina di puuni n-wuhiri ni a mini forensi Kiachibɔta forensi la puuni yɛlila forensi shɛli din mali jilima n-gari ti tamali ŋɔ forensi la, dama ti tamali ŋɔ ŋun ŋuna buɣimnim be din ni n-tɔri buɣim ka bɔɣiri tɔfi. To amaa naan kana dini ŋɔ din ŋuna bɛ bɔri ni o nyɛla ya kara din na maa ti yaɣa ti a nyɛla ga zana ŋɔ yɛn kara bɛ kuhiri li ni pam n to di zuɣu ni ya gbaŋ ŋɔ ni yina A tooi ku nya luɣ shɛli polo ka di nyɛla ni eka dibaawei o yɛn zaŋ o ti o nyaaŋa ka o bia yɛli o ni ka mali ka a nya kpɛŋ ŋɔ ni lu o ni mahi shɛli o paɣa ni daa yɛli ni o ni kpɛŋ chani saaki mini daani nti dari shɛli shɛli la ka ti gbaai a ni o yɛn zaŋmi ti o paɣa tizɔri o yi kpɛrila ka bɛ yɛn ti yɛli o ku maai maa. To lahabali ŋɔ ni yina NDC ni yɛla ni ayi. Ni di bɛ ka ban gba n-daa ʒini ti yiɣisi bɛ daa bi tooi tari fali la, ka wula ka ŋun ti kani ka yɛn tari fali maa la? Di zuɣu ni bɛ nyɛla ban bɛ n-saɣi li. To lahabali ŋɔ ni yina, Information Minister nim gba yɛla ni bɛ ku saɣi yɛli ŋɔ ni di ŋmanila NDC nim yaa yɛn zaŋ li niŋ aleewa n-zaŋ bo vootibu, di mini vootibu na ku bi m-baŋ maa na zaa yoli. Ni di bɛ ka ban daa pun ŋmaai tiŋgbani ŋɔ n-zaŋ ti shɛba, dama ni bɛ yaannim tiŋgbani n-daa nyɛ li ka bɛ daa ti sabi ti na ni M be dee, Jɔn maa niŋ yuli di nini ni ka zaŋ tiŋgbani ŋɔ zaŋ ti ba, ka o daa ŋmaai shɛli ni o zaŋ ti ba. To di zuɣu, ni yɛtɔɣ shɛli din kani ni maa, di pala bɛ dan ni ku kpuri yɛtɔɣ shɛli. Ɛɛn, a nya o, dee a ku lan wumla kpɛŋ ŋɔ ni gomnanti tiŋgbani, a ti yɛn nyala ni, ka a ti yɛn nyala so ni daari li ka mɛra yili ka o me maa, wula ni o dani ni bɛ paai ti m-be nam ni. O zuɣu a lan da polo bee a hal sokam kpaŋ o maŋa ka o sari tihi o putarisi n-dii ti niŋ ka a gbahi a ti tahi a bihi gbahi di yina ni yi niŋ gba n-daa n-vu vulo nimaani. N-ti lahabali shɛli din beni ka n lee bɔri ni n zaŋ ti nyɛla, yɛtɔɣili maa nyɛla din pun dam Ghana saa ka ti suhiri Naawuni ni bɛ niŋ vihibu vihibu zaŋ kpa di polo. Wula ka ŋun ku yɛn kana yuma ayi bala maa yuma ata ka pun laɣim aʒiya shɛŋa din daa ka o daa ʒiya ni? Ka di nyɛla binshɛɣu bɛ yi zaŋ na ti zaŋ niŋ ti Ghana e-levy ŋɔ ni, di nyɛla bɛ ni ku lahi pii ti piiri shɛli. Gomnanti maa n-daa mirisi zaŋ li niŋ ti ka che ka o niriba maa gba mirisi ŋmahi tiŋgbana maa shɛm maa. Ti zaa yɛn mirisi ŋmahiri la ka ŋun mirisi ŋmahi ka ŋun mirisi ŋmahi. Gomnanti shɛba ti zaa yi ti kpi n-chaŋ ka ti dɔɣita ti yaansi gba kpi n-chaŋ ka bɛ gba yaansi kana ti kana ka ti kana ti kana ti kana din ka ban yɛn pahi. M bɔhiri ya, wɔbigu gomnanti nima yini ka n na bɔhiri maa, dama lɛmnim ban ŋɔ a tiraana daa ba yihi waɣa kpaŋ. Din ka bɛ mi yɛn di, to bɔhimi ya maŋ la, Kwame Nkrumah mini saha maa ka ban gba daa yɛn ŋmahiri li la, bee n yila ti a ban ʒila tiŋgbana maa, ka sokam daa yɛn vɔhiri tiŋgbana maa la, ya polo n-di lee m-be. Ka tin Ghana laɣ shɛli din kuli yɛn ni di kani, ka a ti ku ʒiya nti ku wum ni so da loori ŋ-ŋɔ din kuɣisi biyɔŋ ŋɔ ni niŋ ŋɔ, hali ka ti deei lahabali ni shɛba kpalim beni gba. Bɛ maahol nim ŋɔ ka bɛ kpalim gbiri bɛ yinsi n-zaŋ lɔɣu kara niŋda. Ʒiya, chiyaama dali ti ni diɛhiri zaa bɛ pa daa ka ti diɛhiri n-darili buɣim. Ti mi ni diɛhili. Ti kɔŋ diɛhili ka ku chɛnya ni kuma. A ni nya alizanda ni. Ʒiya ka bi gindi yes kpaangbai ka ti nya a yɛn zaŋ a yɛn zaŋ laɣa shɛli zaŋ da kpaangbai alizanda yi bi baŋ gba yi ti di yɛn kpɛli n to di zuɣu laɣaya shɛli ni ya ŋɔ di yi nyɛ ka nyin je nyin kpaŋ a maŋ ka a nya naanzu buuri n pa shɛli naanzu bua a tɛha ni labiri ni ka chɛma n ni yɛ shɛŋa ka di zaba yaa it's your own cup of tea Di niŋya bee di bi niŋ? N to di zuɣu ni yɛn zaŋ lahabali shɛli zaŋ bahindi lala yɛltɔɣali maa ni nyɛla bɛ nyɛla Lands Minister Jinapor o yɛliya ni o yɛn bola kɔmitii ka bɛ vihi yɛlli maa ni di nyɛ yɛlimaŋli. Di yi ʒimi ti kurigimi m-ba maa na ti bo yɛltɔɣa maa ka o kahigili viɛnyɛliŋga ka o kahigili dama di ninsal ni tooi ku kpi ka bɛ ku ŋma ʒi dibinli pa o. O ni kana maa di pa chiyaama dali. Siraati duu shee ka bɛ ti taɣi o zali buɣili o yi paasi ka o du o bi paasi ka bɛ afa ni yɛri gba a kuri yirila kpuni dama ni siraati maa ni di barim ni di bɛmi ka zawula ni ŋuna ninsalinima gba ti yɛn lɛbila duunsi duli dama oi a ku nyɛ so zaɣ timsili wula ka o niŋdi siraati oi di tum ni bi ti di Alhamdulillah ala tile tim ti bɛ kiyama daya ka ti kpɛri yaɣara amaa yi ban zuriti maa yi gala ban kuli nyɛ kpamba ka zuriti maa yi ti shɛba niŋdi yi shɛba yi ti yɛn gbammi ga a gbabi ka ti peega a yaa ko n golli bi kuui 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 di nyɛla dɔɣita Mahmud Bawumia n gati kpɛ alizanda ka a nyɛ wo kpɛ so o di amaana maa ʒɛya na Bawumia zom Naawuni ti ma han ni what N paɣa na saɣama ti paɣa ti maa yuli maa ka ka ti gbaai nuu maa n gbaai yili ŋɔ ka buɣim ni nyɛbisi maa gbaai maa ku dim nyaŋ ŋɔ n zaŋ o bahi gbunni maa ka o ti n gba o taba zuɣusaa n tɔri zuɣu ti lahabali maa ti nyɛ zalli shɛli n bala Naawuni chɛ ka yɛltɔɣali kam maa yina maa yɛltɔɣa ni ti nyɛla din yɛn chɛ ka di paaya na to amaa n lee yɛn yɛli shɛli nyɛla ti suhumiya Ghana zaaha Wɔbiginim nyɛla ban yɛn niŋ bɛ piibupiibu naan chɛ ka bɛ niŋ li ti naagi ka suhudoo beni. Di nyɛla bɛ yɛn piila ban yɛn kana nti du n-ʒe zaabuni zuɣu n-doli Naawuni ŋun di chɛ ka bɛ di. Hali bɛ yi di, Naawuni ku m-bɔbi yɛtɔɣ shɛli niŋ bɛ suhu ni ka bɛ tam ti zobu maa yɛla ya bɛ saha paaya ka bɛ vooi ti yihi ba ka shɛba gba kana. Naawuni zuɣu, n yɛn ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, n ka a piri ni zuɣu di jɔai ma. Man don't care o, never. Yɛla la boli yɔŋɔ maa ka pun ku zaɣa since day one ka yɔŋɔ nim n pii yuli tima ni n je ka tɛhila yɛn zabili mi ashee boli yuli ka n je ka bi booni ma n je.